presenoldeb di, adolaf di, adolaf. Dyn ni'n clywed? Yndyn, da iawn, da iawn. Croeso i bawb. Chydig bach o drefn gwahanol eto. Mae'r cyhoeddiadau yn super hir y bore yma. So, i rai sydd yma, maen nhw gyd ar ddarn o bapur. So, os nad ydych chi wedi cael darn o bapur, gynnwch chi'n siŵr bod chi'n cael un cyn mynd adre a sticio fer y ffridge. So, yn sydyn iawn. Pethau arferol fer arfer, grŵp cymuned y Sêr Bach, iawn. Cari Cysalem am 6, dydd Iau yma, paned y sgwrs yn y pnawn, yn y festri probably, yn y capel, croeso cynnes i bawb, ddim jyst chwiorydd. Castiad banc bwyd dydd Iau, dydd Gwener a dydd Sadwrn. Os ydych chi wedi trefnu slot, checiwch eich amser ar y calendar yn y cefn. Os ydych chi heb a ydych chi eisiau, eto mae yna lefydd gwag yna. Mae yna fabol gampau, dwi'n meddwl os ydych chi'n cael y sgrin y coeddiadau fyny, mae yna fabol gampau, ysgolion Sul, nos Gwener y cyntaf o'r Ffennaf. Yn hwyrach y noson hynny, mae yna noson i'r tîm addoli a mae Robjn yn mynd i ddeud chydig am hynny. So noson addoli... Eto, noson addoli, nos Wener, diolch Ethyn. Dwi heb dweud amser eto, nawn ni ddeud hanner awr wedi 7. Di hynna'n gweithio i bobl? O, mae'r bapur, so mae hanner wedi 7 yn gweithio. So... Siawns i mi ddal i hwn, fyny di hwn, a ddim rhoi cyhoeddiadau. Ia, fyddai'n hwyr o ddod. Ia, so noson i pawb sydd yn rhan o arwain addoli yn Caersalem, a pawb sydd â diddordeb, okay? Ac os oes na bobl ifanc eisiau bod yn rhan o hynny, os ni'n croesawu hynny, pobl hŷn, a dwi ddim eisiau bobl teimlo, dwi ddim digon da, neu o fedra ddim chwarae offeryn a canu. Mae hwnna ddim yn barrier i fod yn rhan i fod yn rhan o beth sy'n mynd ymlaen. Ac un peth arall mae ffi newydd atgoffa fi, os da chi yn chwarae offeryn, dewch ac offeryn efo chi. A mae yna dal am gacan. Gret. So hwnna'n nos Wener. Nos Sadwrn, mae Eilir yn y top fyna. Mae Eilir yn cynnig i bobl fynd i nofio yn Dinas Dinlle tro nos Sadwrn, ond i ddim yn yr un dwytha, noson neis iawn, eistedd gwmpas y tân, sgwrsio wedyn ac yn y blaen. So mae hwnna nos Sadwrn o 7 y gloch ymlaen, so noson anffurfiol. Reit, Gwyl Caersalem. Llwn ni roi'r sleid Gwyl Caersalem i fyny. So, 8fed i'r 10fed, mae'r amserlen manwl ar y papur. So, 3 un. Os ydych chi eisiau dod, didwch wrth Delyth ag Iwan cyn y trydydd. Os ydych chi yn dod, newch siŵr bod un o'r ein gynnwch chi efo bod chi'n gwybod yr amserlen. Os dim rhaid i chi ddod i aros, mi fedrwch chi fynd a dod yn ystod y dydd. A wedyn, ar y bore di Sul, os tydi hi ddim fel bore yma, pam oedd hi'n horrible, fyddwn ni'n cael yr oedfa yn yr awyr agored yn Glanmorfa. Os fydd hi'n lib, fyddwn ni'n teithio draw i'r capel. So, dyna'r coeddiadau. Diolch yn fawr iawn. Hwna di mynd allan y ffordd. Robjn. Diolch. Nage, mae'n un peth arall. Sorry. Number 8, y gorlan. Mae esill, dyma ni ddeud rhywbeth byr i ni ynglyn rhywbeth sy'n digwydd yn y Steddfod. Bore da. Alla bod chi wedi clywed am y gorlan, ond just elusen Cymraeg sy'n ceisio
cyrraedd pobl ifanc Cymru efo'r newyddion da am Iesu ar y maes y Steddfod. Os da chi'n rhydd wythnos Steddfod, oedran 18 i 30, plis dewch chi siarad o fi os da chi awydd drefnio'r tîm. Ond fel arall, ni'n rili gwerthfawrogi, os da chi jyst yn cofio ni'n eich gweddio chi dros mis nesaf wrth ni drefnu. A jyst gweddio dros y gwaith a dros y pobl fydd ni siarad efo. Hefyd, os da chi eisiau rhoi, da ni'n elusen, so os da chi eisiau rhoi, plis dewch chi siarad fi hefyd. Diolch. Lyfli, diolch fawr. So, lot o gyhoeddiadau, ond mae hynny'n arwydd o fywyd. So, great, lot o gyhoeddiadau, lot o fywyd. Brilliant. OK, so, pwy sy'n mwynhau parti? Oh, cool. Oh, cool. Wel, yn tu ni, mae Ffi yn deffro'n bore fe, great. Mae yna parti, gynnu parti mynd ymlaen, a mae'n mwynhau y holl disgwyl ymlaen a pethau. Dwi ar y llaw arall yn deffro, greit, mae gen i barti. Dwi angen chydig o oriau fy hun cyn mynd, a wedyn hefyd. So heddiw, dwi'n gwahodd chi i ddathliad, i ddathlu Iesu. Grandwch hwn o Psalm 95. Dewch, gadewch i ni gannu'n llawen i'r arglwydd, a gweud hi'n mawl i'r graig sy'n ein hachub. Gadewch i ni fynd ato yn llawn diolch, gweiddi'n uchel a chanu'n mawl iddo. So, just fel mae Ffi a Fina yn paratoi am barti mewn ffyrdd gwahanol, da ni'n gyd yn dod at gwasanaeth neu oedfa ar ôl profiadau gwahanol yn ystod ein wythnosau. Yeah? Rhai wedi cael wythnos anodd, rhai wedi cael wythnos amazing. Ond pa bynnag fath o wythnos da ni'n cael, mae Iesu wedi bod efo ni. Da ni'n gweld hynny yn y Beibl. So, os da chi'n cofio Paul a Silas yn y carchar, sut oedd nhw? Dyma Actau 16-25. Tua hanner nos roedd Paul a Silas wrthi'n gweddio ac yn canu emynau o fawl, ac roedd y carcharorion eraill i gyd yn gwrando. A da ni'n aml yn gloss over y context y pethau yna. Oedd Paul a Silas newydd cael eu rhoi yn y carchar, a wnaeth nhw ffindio ffordd o ddathlu Iesu yn y carchar. So tra mae'r plant efo ni, da ni am jyst wneud sŵn llawen efo'n gilydd i ddiw bore yma. Ddim achos da ni, os ydyn ni'n teimlo, ond achos o Iesu ac... dwi wedi colli fy trac rwan, sori am hynny. Mae o wertho, a da ni'n ei gario, felly dyna pam da ni yn ei folio a wneud yn sŵn llawn iddo fo, ddim achos o sut da ni'n teimlo. Ac os da chi'n meddwl fel dwi yn, sŵn, mi fydd na rhywbeth mwy myfyriol gan y hwyrach mlaen. So, reit, gynnu ni shakers ac yn y blaen i lawr fama. So, os di rhieni eisiau helpu'ch plant ffindio rhywbeth iddyn nhw, ac gewch chi bigo nhw i fyny hefyd. Dim rhaid i just plant wneud sŵn fel yma. Ac gadewch i ni sefyll. A gadewch i ni foli. O dewch i ganu yn llawen, o dewch i floeddio ein moliant i'r graig sy'n ein hachub, i Dduw sy'n mor dda i ni.
Mae gen I goleini byth yn tywyllu. Mae gen I hawenydd fer nerthol ffam. Mae gen I heddwch deall a esbonio. Dwi'n abod dyn a gyfer o'r nywili. Mae gen I Mae gen I goleini byth yn tywyllu. Mae gen I lawenydd fel nerthol ffam. Mae gen I heddwch deall a esbonio. Dwi'n abod dyn a gyfer o'r nywili. Dinis jais fy mollwch. Dwi'n dal setlodd y sgôr, nes di rwygo y llen, I ni fod ein
Detroit, baby, come on.
So Iesu, da ni'n dyfathlu di. Dathlu dy ddaioni. Dathlu dy fod di'n frenin, yn iachawr, yn iachawdwr, yn ffrind, yn frawd, ac yn dduw. Diolch Iesu. Amen. Iawn, gret. Wel, blant, pwy sy, Williams sy'n wrthi heddiw yn gwaith blant. So, blant, lawr â chi. So, jyst i'ch atgoffa chi, pawb sydd oedran ysgol, cael y cyfle i fynd lawr grisiau, a dyn pawb sydd yn iau o dan oedran ysgol yn ystafell yn y cefn efo rhywun yn cadw llygad ac yn gofalu. Bydde hwnna'n gret, diolch yn fawr. So, da ni yn gofyn bendith diw ar y gwaith plant. Dych chi'n medru dysgu a dod i nabod o'r arglwydd yn fuan iawn. So, fel yn gweud, dim coeddiadau at this point. Dwi'n teimlo dylen ni ofyn i chi droi'ch papur drosodd a gofyn, beth sy'n digwydd ddydd iau? Go on, beth sy'n digwydd dydd iau? Pardon? Paned. Well done, paned y sgwrs. Right, we ask you questions later. Okay? Na. So, please, os ydych chi heb gael un o'r ein, os ydych chi adre, os ydych chi adre, mae'r wybodaeth i gyd ar bethau gwahanol, Facebook ac yn y blaen. Ond os ydych chi yma a heb gael un o'r ein, please, ewch â nhw adre efo chi, rowch nhw ar y ffridge i chi gael cofio. Iawn. So, dyn ni'n mynd i droi, oedd Rhys yn esbonio wythnos dwytha, bod ni'n mynd i edrych ar bethau gwahanol dros yr wythnosau nesaf nawr, dim thema fel y cyfryw. A heddiw dwi am droi at adnodau yn yr Effesiaid, a fyddan nhw'n rhywun i fyny ar y sgrin mewn munud gobeithio. So, Effesiaid 3, 14 i 21. Wrth feddwl am hyn i gyd, dwi'n syrthio ar fy ngliniau i weddio ar ddiw y tad. Fe sydd wedi ei roi ei hunaniaeth arbennig i bob grŵp o angylion yn y nefoedd ac i bobloedd ar y ddeiar. Dwi'n gweddio y bydd yn defnyddio'r holl adnoddau bendigedig sydd ganddo i'ch gwneud chi'n gryf, ac y bydd yn rhoi nerth mewnol i chi drwy roi ei ysbryd glân i chi. Dwi'n gweddio hefyd y bydd y Meseia ei hun yn gwneud ei gartref yn eich calonnau chi, wrth i chi ymddiried ynddo fe. Dwi am i'w gariad fod wrth wraidd popeth dych chi'n ei wneud. Dyna'r sylfaen i adeiladu arni. Dwi am i chi a phobl dduw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. Dwi am i chi brofi y cariad hwnnw sy'n llawer rhy fawr i'w brofi yn llawn, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sydd gan ddiw ar eich cyfer. Clod iddo. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano, na hyd yn oed yn gallu ei ddychmygu. Dylen ni sydd yn yr eglwys ac wedi'n huno gyda'r Meseia roi clod iddo
am byth bythoedd. Amen. Iawn, wel, y teitl ar gyfer y bregaeth bore yma ydy Cyflawni ein potensial. Ac ar y dechrau, dwi'n mynd i wneud cyfaddefiad. Bydwch y deud wrth neb ynde. Ond weithiau, pan dwi'n gwrando ar bethau mae rhai Cristnogion eraill yn deud, dwi'n anghytuno efo nhw. Okay? Pan dwi'n gwrando ar rai pethau mae rai Cristnogion eraill yn deud, dwi'n anghytuno efo nhw. Weithiau mae hynny ar bethau eilradd neu ymylol, a weithiau mae ar bethau pwysig. A weithiau dwi'n teimlo'n gryf iawn yn ar peth, a weithiau dwi ddim yn poeni gymaint o hynny. Mae gen i gyfaddefiad arall i chi bore yma. A dydy mae hwn yn gyfrinach. Y gyfrinach ydy, efallai mae nid fi sy'n iawn. Dwi'n licio hwn. Na i ddim yn eto. Efallai mae nid fi sy'n iawn. A gai ddeitha chi, dydy hwnna ddim yn hawdd, gofynnwch chi'n heili i. A dydy cyfaddau, mae nid fi sy'n o reidrwydd yn iawn, ddim yn dod yn naturiol i fi. Ond dwi'n trio dysgu gwneud, falle yn llwyddiannus, falle ddim, a dyna pam y byw efo fi yn ddiddorol ac yn heriol. Ond y reswm dwi'n gwneud y pwynt yw, weithiau, mae'n barn ni ar bethau, hyd yn oed pethau ysbrydol, efallai yn codi o ryw ragfarn, neu ryw safbwynt sydd ddim o reidrwydd yn syliedig a gwirionedd Duw. A dyna pam mae'r Beibl mor bwysig. Dyna pam mae gair Duw yn gwbl allweddol. Ddylen ni bob amser fod yn ddrwg dybus am bethau na fedrwn ni ddim i cadarnhau nhw neu i gwirio nhw yn erbyn gwirionedd y Beibl. A dwi am fynd ar ôl rhywbeth bore yma sy'n gysylltiedig o hynny. Achos un peth yn aml, dyn ni fel Cristnogion, a barn gwahanol amdano fe yw, sut ydyn ni'n gweld ni'n hunain? Sut ydyn ni'n gweld ni'n hunain pan dyn ni wedi dod i nabod Iesu? Mae hynny'n medru bod yn fewnblyg iawn. Ac mae'r drafodaeth yn aml arlandio ar thema fel ydw i'n cyflawni fy potensial, a dyna reswm pam y pennawd. A os dwi'n onest, dwi ddim yn swper cyfforddus efo hynny. A dyna pam, dwi'n bod os wnaethoch chi sylwi, oedd e'n cyrraedd yn potensial, marc cwestiwn oedd y thema bore yma. Achos weithiau dwi'n ofni bod ni'n gwneud i'r Efengyl swnio just fel rhyw fath o ddysgeidiaeth self-help. Fel cannoedd o beth eraill sydd allan y fanna ar y we ac yn y siopau llyfrau. Ond fel pobl Dduw, mae'n rhaid i ni ofyn beth mae gair Duw yn deud. Ac i ateb y cwestiwn, dwi am edrych ar y geiriau yna nes i ddarllen yn gynharach o lythyr Paul at yr Effesiaid. Achos beth sydd gynno ni yn y geiriau yna ydy Paul yn gweddio dros Cristnogion, a mae hynny'n rhoi rhyw gipolwg i ni o'r hyn y dylen ni obeithio amdano fe. Nawr te, mae cyd-destun yn allweddol. Mae cyd-destun bob amser yn bwysig pan dyn ni'n darllen y Beibl. Yn y ddyfyniad, gobeithio fydd yn dod i fyny ar y sgrin y fynd, mae'n ddyfyniad da iawn gan ddau ddyn yn y Gordon Fee a Douglas Stewart. Gwrandwch ar hwn, mae'n Saesneg. A text cannot mean what it could never have meant for its original readers or hearers. Gwrandwch ar hwnna eto. A text cannot mean what it could never have meant for its original readers or hearers. Nawr, tydi hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn dehongli pethau i'n hoes ni. Mae'n rhaid i ni dehongli pethau i'n hoes ni fel yn bod nhw'n berthnasol i'n cyfnod ni. Ond mae'n rhaid ni ddeall beth oedd e'n golygu'n wreiddiol a wedyn gweld be mae hynny'n golygu ni, wedyn i gymhwyso fe. A felly mae rhaid ni ddeall sefyllfa'r bobl oedd yn derbyn y llythyr yma.
roedden nhw wynebu sefyllfa ansicr iawn. Oedd pŵer y byd a'r awdurdodau yn amlwg iawn o'i cwmpas nhw. Dyn ni'n gwybod o ddarllen y Testament Newydd bod yna lot o erledigaeth oedd pobl yn dioddau o pobl yn cael eu herlyn. Roedden nhw'n ansicr. Roedden nhw angen eu cysuro a'i hannog. A mae Paul yn gwneud hynny. Mae'n sgwennu atyn nhw, i'w cysuro nhw a'i hannog nhw. A mae'n ddiddorol ffordd mae'n gwneud hynny. Tydi am yn treulio lot o amser yn trafod y problemau. Tydi a ddim yn dadansoddi ei sefyllfa nhw. Y cyfan mae'n deud yw mae'n sôn wrthyn nhw am y Duw, am yr arglwydd, am Iesu sydd yn fwy na pob dim arall. Dwi'n bod os wnaethoch chi sylwi, ond reit ar ddechrau'r darlleniad, oedd y darlleniad nad o'n 14 yn dechrau fod rhywbeth oedd am felly. So mae beth sydd wedi dod cyn y darn yma yn bwysig iawn. A grandewch ar rhai o'r pethau mae Paul wedi deud yn y bennod neu ddau cyn yr adnodau dyn ni'n edrych arno heddiw. Jyst dyma rhai adnodau. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw yn ysbrydol am ein bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Wedyn mae'n deud, mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. A mae'n deud mwy, mae'n deud bellach, dych chi wedi cael eich uno gyda'r Meseia Iesu, dych chi oedd mor bell i ffwrdd ar un adeg wedi cael dod i berthyn, a hynny am fod y Meseia wedi gweidi a marw ar y groes. A wedyn ni yn pennod 3, dyn ni'n darllen, pwrpas Duw ydy i rai sy'n llywodraethu ac i'r awdurdodau yn y byd ysbrydol ddod i weld mor rhyfeddol o gyfoethog ydy oedd oethineb e, a'r eglwys sy'n dangos hynny iddyn nhw. A wedyn, dyn ni'n darllen hefyd, dyn ni'n gwbl rhydd a hyderus i glosio at Dduw am ein bod ni'n credu ynddo ac wedi ein huno gydag e. Mae'n deud y pethau, mae'n atgoffa nhw bod Duw wedi gwneud rhywbeth yn ei bywyd nhw'n barod, i fod e wedi gwneud peth mawr, i fod e wedi ei newid nhw. Ac mae wedi newid nhw mwyn cyflawni rhywbeth yn ei bywyd nhw. Ac felly, maen nhw'n gallu bod yn rhydd a hyderus. So mae wedi deud y pethau yna i gyd wrthyn nhw, a nawr mae'n gweddio drostyn nhw. A mae'n gweddio at Duw, a mae'n disgrifio Duw mewn ffordd arbennig. Mae'n disgrifio Duw fel yr un sydd wedi ei roi ei hunaniaeth arbennig i bob grŵp o angylion yn y nefoedd ac i bobloedd ar y ddeiar. Hynny yw, pan mae Duw yn edrych arna chi a fi, mae'n gweld rhywbeth penodol. Ac mae'n deud rhywbeth penodol amdano ni. Mae'n deud rhywbeth pwysig iawn amdano ni, ac mae gweddi Paul ynglyn â Duw yn helpu bobl i wireddu yr hyn y mae Duw yn gweld fel y gwirionedd amdano ni yng nghanol ei anawsterau. A mi ddewn ni at y pwynt hynny eto. A mae hwnna'n neges iddyn nhw ac mae'n neges i ni. So, dyn ni'n mynd i dreulio chydig bach o amser nawr yn edrych ar beth oedd Paul yn gweddio amdano yn y weddi yna. Ac yn y Gymraeg, mae'r 3 pwynt yn dechrau fo. Yr un llythyren, hawdd i gofio. Cryfder, cariad a cyflawni. Cryfder, cariad a cyflawni. Pwynt cyntaf, cryfder. Be mae'n deud? Mae'n deud, dwi'n gweddio y bydd yn defnyddio'r holl adnoddau bendigedig sydd ganddo i'ch gwneud chi yn gryf. So dyna'r peth cyntaf. Mae'n gweddio y byddwn ni, fel ei blantau, yn gryf. A mae'n sôn am yr holl adnoddau bendigedig. Cryfder Duw. Cryfder aruthrol Duw. Peth cyntaf rhaid ni'n neud yw rhaid ni sylweddoli mawredd Duw. Pa mor fawr ydy Duw.
Rhai wythnosau nôl oedd Rhys yn pregethu allan o lyfr Job, o beth dwi'n cofio. Ac yn y llyfr yna, ym Mhennod 26, mae yna ddarn sydd yn sôn ynglyn â un mor fawr ydy Duw. Fydd hwn ddim ar y sgrin, so jyst gwrandwch ar hwn. Gwrandwch y ffordd mae'n disgrifio Duw. Duw sy'n lledu'r ser dros yr andrefn, yn hongian y ddeiar uwch o gwagle. Mae'n rhwymo'r dŵr yn ei gymylau trwchus, ond oes yr un yn byrstio dan y pwysau. Mae'n cuddio wyneb y lleiad llawn trwy ledu ei gymylau drosto. Mae'n marcio'r gorwel ar wyneb y moroedd fel terfyn rhwng y golau a'r tywyllwch. Mae colofnau'r nefoedd yn crynu wedi dychryn gan ei gerydd. Mae'n gallu tawelu'r môr. Trawodd fwystfil y môr i lawr drwy ei ddoethineb. Mae ei wynt yn clirio'r awyr. Trywanodd y sarf wybiog a'i law. Dyna ddarlun anhygoel i chi o pa mor fawr ydy Duw. A mae'r adnodau yna'n gret, ond gwrandwch ar beth sy'n cael ei ddeud yn yr adnod wedyn ni. Dyn ni'n cael y disgrifiad anhygoel yma o pa mor fawr ydy Duw. A wedyn dyn ni'n cael y geiriau hyn. At ydy hyn bryn yn cyffwrdd ei allu. Mae fel rhyw sybrydiad bach tawel. Dydy hyn pryn yn cyffwrdd ei allu. Mae fel rhyw sybrydiad bach tawel. Pwy all ddychmygu holl rym ei. Nerthman diwni yn ddiw. Cryf. Ond nid rhyw rym pell i ffwrdd ydy e. Nid rhyw rym lle dyn ni, dwi'n gweld hwnna, mae hwnna'n bell i ffwrdd, mae'n gryf ond mae'n bell i ffwrdd. Achos mae wedi dod i'r byd yma. Mae wedi dangos i'r rym yn y creu. Mae wedi dod i fewn i'r byd ym mywyd Iesu pan ffrwydrodd i nerth a'i allu fe'i adnoddau fe yn y byd yma. Yn y ffordd oedd Iesu'n dysgu, yn y ffordd oedd e'n gyfalu yn bobl, yn y gwirthiau oedd e'n gwneud, yn ei farwolaethau, yn yr atgyfodiad. Weithiau dyn ni'n canu'r gan yng Nghrist ei hun, yn dydyn. Ac mae yna linell yn hwnna sy'n dweud, ffrwydrodd o'r bedd. Daeth gwawrddydd clir ar atgyfodiad Iesu cry. Dyn ni'n gweld i fawredd e. Ond nid spectator sport ydy bod yn Gristion. Nid rhywbeth i ni sefyll y beth o mae hwnna'n neis. Ond mae rhywbeth i ni fyw ac i brofi. Mae Duw am i'r adnoddau bendigedig yma sydd ganddo fe, y cryfder yma, fod yn rhywbeth dyn ni'n ei weld ac yn ei brofi. Achos mae'n sôn, dwi'n jyst yn sôn am ei nerth ond mae'n sôn am ei nerth ynom ni. Mae'n gweddio y bydd yn rhoi nerth mewnol i chi drwy roi ei ysbryd glân i chi. Y sil dwytha, falle bod chi'n cofio oedd Rhys yn pregethu ar adnodau o'r llythyr at y Philippiaid, pennod 2, mynd i fyny at adnod 11. Wel, os dyn ni'n ymlaen rhyw ddwy adnod arall, dyn ni'n darllen y geiriau. Hyn sy'n disgrifio nerth Duw ar waith yn ein bywydau ni. Mae'n deud, mae Duw ar waith yn eich bywydau chi i greu'r awydd yno chi ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. A gweddi Paul yw bod y cryfder yna yn dod yn reality yn ein bywyd ni. Nawr, sut mae hynny'n edrych? Fydd e'n edrych yn wahanol i bob un ohono ni. Ydy e'n golygu bywyd yn llawn o wirthiau a ryfeddodau? Fe alle fe wneud. Ydy e'n golygu bywyd sydd yn edrych yn fwy normal, ond bywyd lle dyn ni'n cael buddigoliaeth falle dros bethau bach sydd yn niwsans ac yn rwystyr i ni dyfu, fe alle fe fod felly. Ydy e'n fuddigoliaeth dros boen neu ryw broblem, fe alle fe fod yn hynny hefyd. Duw sydd i benderfynu, fe sy'n ei nabod ni, a fe sy'n gwybod beth sydd orau i ni. So dyna'r peth cyntaf mae Paul yn gweddio, bod y cryfder yna
yn rhywbeth dyn ni'n ei ddeall, ei weld a'i brofi yn ein bywydau ni. A wedyn dyn ni'n mynd ymlaen i'r ail bwynt, cariad. Dyma be mae Paul yn gweddio. Dwi am i'w gariad fod wrth wraidd popeth dych chi'n ei wneud. Dyna'r sylfaen i adeiladu arni. A mae yna sawl peth yn mynd. Yn y lle cyntaf, mae rhaid i ni ddeall y cariad hynny. Mae diarhebion yn deud, trystia'r arglwydd yn llwyr, paid dibynnu ar dy syniadau dy hun, gwrando arno fe bob amser a bydd e'n dangos y ffordd i ni. Yn aml, dyn ni'n teimlo bod ni angen profi rhywbeth mwyn iddo fe syncio fewn yn iawn. A mae hwnna'n wir. Wrth brofi rhywbeth yn aml, mae rhywbeth yn syncio i fewn yn iawn. Ond mae rhaid ni gofio beth mae'r Beibl yn dysgu am ein profiadau a'n teimladau ni. Achos mae be dyn ni'n meddwl amdano fe ac yn sylweddoli yn bwysig. Dyn ni'n gwybod amdano fe yn mywyd pob dydd. Weithiau, dyn ni ddim yn teimlo rhywbeth arbennig, ond falle bod ni'n meddwl am ryw atgof, neu meddwl am ryw berson, neu meddwl am rhywbeth ddigwyddodd, a mae'r meddwl hynny wedyn yn effeithio ein hemosiwn ni, wrth i ni feddwl amdano fe. A dyna pam, yn yr adnodau dyn ni wedi darllen, mae Duw yn deud y geiriau yma yn Effesiaid 3:18. Dwi am i chi a phobl Dduw i gyd ddeall mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia. Mae'n lletach, yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach na dim byd arall. So mae rhaid i ni i ddeall a'i weld Ond mae rhaid ni hefyd i brofi a'i fyw a bod hynny'n dod yn sylfaen sydd wrth wraidd pob dim. Mae yna lot wedi cael ei sgwennu yn does am y gwahaniaeth mae cariad yn gwneud i bobl. Y gwahaniaeth mae hynny'n gwneud i'r person sydd yn cael ei garu ac yn sylweddoli ei fod e'n cael ei garu. Nawr, does gen i ddim profiad helaeth o hyn. Ond mae yna bobl eraill yma allai rhannu a rhannwch wir ar ddiwedd roedfa am hyn os ydych chi'n dymuno. Ond dychmygwch y gwahaniaeth mae'n gwneud pan mae rhywun yn cael ei symud o sefyllfa lle maen nhw'n cael ei camdrin neu cymryd yn ganiataol a maen nhw'n dod i sefyllfa lle maen nhw'n cael ei caru. A hynny yn ddiamod, yn newid mae hwnna medru golygu i rywun fel yna. Weithiau mae hynny'n cymryd amser. A mae'n cymryd ymddirieddaeth. Mae deud y peth, hynny yw, mae rhai o'n ni'n ffeindio fy'n haws i ddeud dwi'n dy garu di yn y pobl eraill, dwi'n swil iawn, dwi'n licio defnyddio geiriau fel yna. Ond yn gyffredinol, mae'n gymharol hawdd i ddeud wrth rywun bod ni'n ei caru nhw. Ond mae ei ddangos bob awr o bob dydd drwy ein hoes. Dyna sy'n gwneud y peth yn real. A dyna be mae Duw wedi gwneud efo ni. Mae'n deud wrthyn ni mor aruthrol fawr ydy cariad y Meseia, a wedyn mae'n dangos i ni yn y ffordd mae'n delio efo ni, ac yn y ffordd mae'n dyfobarhau efo ni yn ein bywydau bob dydd, ac yn raddol, dyn ni'n dod i ddeall. A dyn ni hefyd yn dod i garu. Yn llythyr Ioan, mae'n deud, dyn ni'n caru'n gilydd am ei fod wedi'n caru ni gyntaf. A wedyn dyn ni'n dod at trydydd cyflawni. Gwrandwch ar y geiriau yma. A meddyliwch, dewch i ni feddwl am y bywydau'n hunain. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed yn gallu ei ddychmygu. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim
y byddwn ni'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed yn gallu ei ddychmygu. Mae'n siŵr bod gynnon ni gyd ddisgwyliadau gwahanol. Am be dyn ni'n gofyn? Wrth feddwl am waith Duw yno ni, be dyn ni'n disgwyl. A mae'n llinell anodd i'w droedio. Achos weithiau, dyn ni'n meddwl am, dych chi'n naillai yn sant buddigoliaethus sy'n cyflawni pob dim, neu dyn ni'n bechaduried sy'n medru llithro a bethu. Ond mae yna beryg gwirioneddol yn bod ni'n disgwyl methu, achos mae Duw efo gymaint ar ein cyfer ni. A mae adnod 19 yn ategu hynny. Mae'n deud, mwyn i chi gael eich llenwi a'r cwbl sydd gan Dduw ar eich cyfer. Chymol, yn aml, dyn ni'n meddwl am y perthynas a'r arglwydd yn y ffordd anghywir. Dyn ni'n meddwl bod ni ar ryw spectrwm. Ac un pen i'r spectrwm yna, mae y Cristion gwael, y Cristion gwan, sydd yn gadael Duw lawr ac yn methu trwy'r amser. A wedyn ar ben arall y spectrwm mae yna Gristion llwyddiannus, buddigoliaethus, cryf, sydd ddim angen help. Ond mae hwnna'n wrong, chi'n gweld. Dyw hwnna ddim yn iawn. Dyma gwestiwn o gyrraedd rhyw bwynt lle dyn ni ddigon cryf ar pen yn hunain. Gwrandwch ar geiriau ddyn o'r enw Dallas Willard, a fydden nhw ar y sgrin gobeithio. The greatest saints are not those who need less grace, but those who consume the most grace, who indeed are most in need of grace, those who are saturated by grace in every dimension of their being. Grace to them is like breath. A dyna sgan yr arglwydd ar ein cyfer ni. A dyna pam mae adnod 20 yn symud ymlaen mewn moliant pyr. Mae'n dweud, clod iddo. Mae'n gwneud llawer iawn mwy na dim y byddwn ni'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed yn gallu ei ddychmygu. Mae'n gallu gwneud mwy na byddwn ni'n gallu breuddwydio. Ond mae rhaid ni gofio un neu ddau o bethau. Yn gyntaf, mae'r cyfan gogoniant i Dduw. Mae'n adnod yn dweud, dylen ni sydd yn yr eglwys ac wedi'n huno gyda'r Meseia roi clod iddo am byth bythoedd. Amen. Tydy e ddim ynglyn â rhyw gryfder yno ni. Mae ei gyd ynglyn â nerth Duw ar waith yno ni. Chi'n cofio'r geiriau yna? Those who consume the most grace, who indeed are most in need of grace. A wedyn, dwi ddim ynglyn â nerth Duw a bywyd Duw yno ni yn gweithio mewn rhyw ffordd penodol. Duw sy'n penderfynu be mae am wneud yno ni, fe sy'n nabod yn sefyllfa ni, fe sy'n ei nabod ni. A meddyliwch eto am y bobl oedd yn derbyn y llythyr yma. Dych chi'n cofio fi'n sôn am eu profiad nhw? Oedden nhw'n stryglo. Oedden nhw'n ofnus. Oedden nhw angen cysur, achos oedden nhw'n cael eu herlyd. Mae Paul yn gweddio drostyn nhw. Oedden nhw'n dal i gael eu herlyd wedyn. Oedden. Oedd rhai yn nhw dal yn mynd i farw wedyn. Oedden. Oedden nhw'n dal i fynd i wynebu yr un pethau. Ond nawr, mae'n wahanol. Achos nawr, mae nerth Duw gyda nhw yn y pethau hynny. Mae nerth Duw ar waith yn nhw yn y pethau anodd. A mae yna bethau anodd. Dyn ni'n byw mewn byd sydd wedi syrthio. Dyn ni'n byw mewn byd lle mae problemau. Mae'r oton chi'n lawer mwy cyfarwydd ar rhai'r problemau yma na rai eraill ohono ni. Ond hyd yn oed yng nghanol hynny i gyd, dyn ni'n medru profi'r ffaith bod Duw yn rhoi nerth mewnol i chi drwy roi ei ysbryd glân
i chi. So pan dyn ni'n meddwl am yr hyn am y Duw yn medru gwneud yno ni, dyn ni'n meddwl am ei gryfder e. Dyn ni'n meddwl am ei gariad e. Dyn ni'n meddwl am y ffaith ei fod e'n galluogi ni i gyflawni. Cyrraedd yn potensial marc cwestiwn oedd y teitl ar gyfer y neges yma. Beth yw ein potensial ni? Dewch i ni beidio a gwrando ar leisiau yn y byd yma sydd yn deud bod ni'n dda i ddim. A nawn ni byth cyflawni dim byd. Dwi ddim angen neb i ddeud yna wrtho fi, achos dwi'n gwybod hynny'n barod. Ond, mae cryfder Duw a cariad Duw ar waith yn y mywyd i y medru newid pethau. Dyna'n rhannol pan daeth Iesu i'r byd i ddod at bobl oedd yn methu ac sydd yn methu a'i llenwi nhw a'i gariad a'i gryfder e. Wrth i ni sylweddoli yn gwendid ni a'i fawredd e. Dyn ni'n dod i fedru profi ei gryfder, ei gariad, a chyflawni'r potensial mae Duw wedi gynllunio ar ein cyfer ni. Gan gofio profiad Paul ei hun, gwrandwch ar y geiriau mae ei orffen o'r llythyr at y Corinthiaid. Mae fy haelioni i yn hen ddigon i ti. Mae fy nerth i'n gweithio'i orau mewn gwendid. Felly, dwi'n hapus i frolio am beth sy'n dangos mod i'n wan, mwyn i nerth y Meseia ddal i weithio trwy fi. Nerth y Meseia yn dal i weithio trwy fi. Dewch i ni weddio. Arglwydd, dyn ni'n dod at ti efo bywydau hollol agored bore yma, wyt ti'n gweld y cyfan amdano ni. Wyt ti'n gwybod am yn meddyliau ni? Wyt ti'n gwybod am y pethau na dyn ni'n meddwl amdano ni'n hunain? Arglwydd, be dyn ni eisiau clywed bore yma yw be wyt ti'n deud. Be wyt ti'n deud am y newid rwy ti eisiau wneud yn bywyd ni? Be wyt ti'n deud am y nerth wyt ti eisiau dangos i ni a trwom ni? Be wyt ti'n deud am y cariad wyt ti eisiau datguddio i ni a'n llenwi ni gydag e? O Dduw Tad, diolch i ti. Diolch i ti am dy fawredd di, diolch i ti am dy gariad di, diolch i ti am dy ras di. Bore yma, Arglwydd, helpa ni dderbyn hynny. Helpa ni i roi ein hunain yn dy law di a closio ato ti a dy brofi di yn realiti yn ein bywydau ni. Amen. Gadewch chi'n jyst gymryd y siawns rwan i ddod yn agos at Dduw. Fel da ni'n dod yn agos ato fo, dyna pryd mae nerth o a'i gariad o yn cysylltu efo ni. Gadewch chi ni sefyll efo'n gilydd. Rwy'n dod yn nes ag y bym i erioed, gweitha fy methiant mae croeso i mi. Edrych a fydd lygaid ac mae dy gariad mor glin. Yn nes ac yn nes y rwy ti yn fy ngwadd, ath gariad o amgylch mae'n halon yn rhydd. Ti'n symud fy om ac yn gwneud i yn byw. Rwyd am ero
oes nag y bydd i erioed, gwaethaf y methiant Mae croeso i mi. Edrych a fi'n lygaid ac mae dy gariad mor blid. Dad wy'n ei. Dad wy'n ei ddod ti. Ymhechod am gwarth, nawr wrth y groes, y brwyd yn ei chroi. Rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod, adref i'r glwm i fewn i'r go, dan at y tir rwy'n dod, yn tywach fy moliant amser. Rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Wedi'n dewis ar cael ein llwyr, yn feibion a merched am byth, yn yr gariad di. Wedi'n dewis ar cael ein llwyr, yn feibion a merched am byth, yn yr gariad di. Wedi'n dewis a'n cael ein llwyr, yn feibion a merched am byth, yn yr gariad di. Rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod, adref i'r glwm i fewn i'r go, dan at tir rwy'n dod, yn tywach fy moliant amser. Rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Gadewch ni orffen drwy adrodd y fendith. Gras in heaven.